place ma la ke di West Karbi Anglong Koka sarpo picnic spot lo de lada ke di duita picnic spot do hula pubang ke panimur ampare la pubang ke Koka lo pu ke West Karbi Anglong lo he di jonon bang ke ni tumta he di boat ke che thap ji pulo ready lok lo halagi ready at lo ampare neta jonon bang ke neta safeguard chi at lo ke che thabi phan ready lo de a view nang paklang pon po de nang lang dun bom non guys